Uy, ang galing. Dribble ka ha. Paano yung dribble? Hindi kanya mag-dribble. Paano ganyan dribble oh. Oh, dribble. Dali. Uy. Ang galing. Uy. Ang galing. Uy. Uy, ang galing. Ang galing na mag-dribble anak ko. Uy. Okay, July. Mag-dribble eh. Tumama sa ulo. O, dali. Dapat dribble ha. Yan! Ako yung magaling magbola. O, sige nga, pakita mo magaling magbola. Eh, galing mag-dribble ni Alin ha. Kay Kuya July ha. Wow. Ang galing mag-dribble naman ni Kuya July. Si Egon kaya magaling. Sige, dribble. Aba. Sabay kayo. Pagal yan. Magtapat kayo ha. Ganyan lang oh. Ganyan lang oh. O, doon ka naman Egon. Tabi kayong dalawa. Okay, sige. Patagalan oh. Kuya July, Breeze, ikaw. Kung gaano katagal. Uy, ang galing ah. Uy, ang galing. Hindi Kuya July ah. Uy. Uy. Kasi Egon naman. Gaano katagal na. Uy, ang galing. Ang galing mag-dribble. Ay, tubig. Dali, punta doon. Ay, galing ah. Dapat tapat kayo.